Hnub no yog hnub vas xaum, tuaj saib nyuj na. Tuaj txog ntawm daim teb nplej no mas nplej zoo tshaj. Nplooj mas qaug loos xwb, zoo tshaj plaws li. Daim sab tim no tsis tshua zoo heev. Seb muaj tsawb, muaj quav ntsuas, xyaw tej me pob kws, xyaw tsawb. Qhov no pem mas zoo tshaj thiab. Nplooj mas tsaus nti thiab. Taw nplej thiab, nplej no mas zoo plaws li. Ze qhov no puag pem, luag teb puag pem, zoo tshaj li. Txog ib daim teb nyuj lawm. Tom no yog kuv niag poj niam, mus tsis taus li ces nrig pas xwb. Deb tshaj. Nqis pob saum ob lub roob saum no los rau tim tsob ntoo no los rau tom no, kev tuaj li no. Kwj ha, hla tus kwj ha hauv no, kev tuaj tod tuaj, nplej mas zoo tshaj plaws ntsuab xiab xwb lawm. Xyoo no ntshe lawv tau nplej heev li, nplej zoo tshaj plaws. Nplej pem roob pem toj siab thiab no na. Muaj me tej me nplooj xyoob, tej me nplooj hmab, xyaw tej me pob kws, quav ntsuas, muaj tsawb, zoo tshaj li. Txog peb daim teb nyuj lawm, ces los tus laj kab no ces teb nyuj cov tom no, tag nrho cov pom tom no puav leej yog tag huv li. Tshav kub tshaj teb chaws no. Tej no pem yog nyom nkaus xwb na. Teb nyom xwb. Tag tej qhov muag pom no puav leej yog peb cov teb xwb na. Nto plaws roob, dab plaws sab puag tim no. Sab roob no puag tim puav leej yog tag nrho lawm. Tsis pom twb cog ib co pob kws os. Puag pem nplej cog rau puag tid, pom lub tsev teb tid, lub tsev teb tid sab tod, hav zawj tod. Sab tid cog nyom thiab mas, nkaus li tshav kub nyom tuaj tsis zoo li as. Caij no ntuj los nag nyom tuaj nyuj kuj noj tsis tas li thiab. Peb zoo nram no xwb. Kho siab tshaj lawm. Hmoob tej teb mam li voj tim tej no xwb. Tuaj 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 ces tsaug tas li. Nyuj noj zaub liab vog tim tej no. Koj mus nyob loo ntshai na. Txog lawm. Peb cov nyuj no noj zaub pw pawg lug tom no. Koj, qhib los, ntawm, hla, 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 hla.